Lungdam. Shalom. I dam kim tekna Zomi u le nau, nu le pa, lawm le gual, cin le tuai khempeuh, na taklam khut tek uh Jesu min tawh hong len ing. Halleluiah. Pasian in kei hong hehpih in hong hamphasak a, no teng tawh kimu dingin zan nitak zan 12na Tulsa khuapi hong tungsak kik hi. Tutung in ah Zomi khawmpi, hih Pasian nasemte khawmpi Tulsa nong tunsak uh lungdam hi ung. Kei a inntek penpen zekai kha ing. Amen. No bang le muak kik na hih manin lungdam hi hang. Cidam hang kimusak Topa'n minthanna ngah hen la. No ei le thu manpha, la manpha, thu limci tampi tak na za khin ding uh cin a, hampha mahmah khin hi uh teh. Tuzan in i thu lungngaih khop ding Pasian kammal tungtawnin Topa'n hong hehpih kim tek ta hen. Ei lakah nasem ding a kisam pen, thugen ding pa pen Sia Mung Tawng hi leh bangmah ngah lo ding cin uh a, Kha Siangtho in thu gen leh hampha tek ding ahih manin, i vekpi in Kha Siangtho muakin khut beng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Amen. Shalom. Shalom. Topa nopna daihna in mimal kim hong tuam ta hen. Shalom. I gei-ate khut mai kibeng in ki shalom in tuate tu ding hi hang. Halleluiah. Amen. Na na tu kik uh leh lungdam hang ei. Halleluiah. Tai citaka kong tai kei leh zan nitak 12na hong tung lian hing. Lungdam mahmah hing. Khai leh tuni taka i zak la manphate hangin lungdam. Khuai-a kidemte ka ngaihngaih teh na siasa lua ing. Ka ngaihngaih khit teh bang mukhiak hiam cih leh, ko Full Gospel Assembly pawlpi mah a tawpna kipia mawk ing. No khempeuh a khatna pi beng pia ing. Ko pen a kidemna sung kihel zo lo pah phot ka. Na sia thei lua uh teh. Hih banga la khat kidem nadinga, la sin nadinga hun piak cih bang pen a na sia lua. Tampi tak vaihawm kul, kithuhual kul, sep kul in, na puansilhte uh la na sia, nong kigual dante khawng ka et et teh hong zahtak ngiat ing, hih tak pan salam pia ing. Amen. Thupi thei lua hi uh teh. Tua banah Zomi hih banga hong kaikhawm a, ama thu sungah i khamtung lam, i inn lamah i CYP dan hong suah ding, hong vaihawm siam i makaite zong thupi sa na lawmlawm hang. I makaite khut betna pia dih ni ei. Ei teng kikaikhopna ding a hun tampi tak vaihawm a, na kikumkum uh a, tun en an baihtaka hih banga omkhawm thei hang a, kei bang baihtaka pulpit tungah kah ziau hing inah, hampha kisa na lawmlawm ing. Makaite Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni inah kong lap sunsun cin hanciam takin zingsang nai 3 le langa ihmu pan hi napi tho in kong pai leh Sia Pau Pu te nupa thugen ka ngaih leh hong tok gingia inah ka zakna pen zakai pian kai diai dia aw ci pian hi. Manpha mahmah hi. Thupi sa ngiat ing. I zak kim ding hoih mani a kikhumte a ngai kim diak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho mun khat sim pah leng ut ing. Roma laikhak a lian 4, a neu 7 le 8na. Pasian kammal i kam mahmah tek tawh pulak leng ut ka hih man hehpihtakin ka nung hong zui leucin ut ing. Roma laikhak a lian 4, a neu 7 le 8na. Khialhna maisakna le a mawhna selna a ngah mite in thupha ngah ahi hi. Amen. Mawhsakna tawh kipelh mi in thupha ngah ahi hi. Hih Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh, a khialhna, a mawhna kimaisak a, a khialhna le mawhnate pen selcip, khuhcipsak a, phawk lo a omte pen in thupha ngah hi, ci lai zang hi inah, kei ngaihsutna tawh themkhat kilehbulh sa ing. Na uh bang na ci ngaihsut diam thei keng inah. Kei ngaihsutna, kei Pasian hi leng hih bangin gelh ding ka hi ve, hih Lai Siangtho pen. Pasian ka hih loh phadawm lai. Bangci gelh sawm ka hiam cih leh, a mawh lote in thupha ngah hi cih khawng a at nuam hi ing ei. A khial ngei lote in thupha ngah hi cih khawng a at nuam hi ing ei. Ahi zongin Lai Siangtho a tua na ci loin kei ngaihsut tawh kilehbulh lian. Khial napi in a khialna kimaisakte, mawh napi in a mawhna kimaisakte in a thupha ngah hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Tua pen kei a kipan ei leitung mite a khial lo a om zo ngei lote adingin good news a cih, lungdamna thu i cih pen tua hi. Hih tengah mawh ngei lo khawng i om kana, mawhna bel kei tawh kisai kei a ci ngam i om na? Om vet lo. A khial dente hi hang. Khial nuam lo pipi mah a khial khate, mawh nuam lo pipi mah a mawhte leitung mite hi a. Ahi zong tuni-in ah a lungdamhuai ah khialna piangin mai ta hen cihna i ngahna pen thupha ngah hi hang ci ahi ve. Halleluiah. Ute naute, i vekpi in i theihsa hi. Topa Jesu leitungah hong paina pen a khialte a khialh beh semsem sak ding, a mawhsak ding hong pai lo a, hong maisak ding hong pai hi. Amen. I la khat sakhawm pak leng ut ing. Leitung mawhsak dinga Jesu hong pai lo hi. A minthan mah bangin leitung hong gum ding hi. Kuamah peuhmah in thu um leh hin tawntungna pha ngah ding hi. Hin tawntungna pha ngah ding hi. Jesu leitung hong paina pen na thanem ve leh, na citak kei ve leh, na zultat ve leh, na thadah ve, uisan tawh thuah lailai, hong mawhsak ding hong pai hi lo hi. Khialna piangin, mawhna piangin, thanemna piangin, cinglohna piangin, thuman zo lo, citak zo lohna piangin mai ta hen ci-a hong gum vanvan ding hong pai pah hi. Halleluiah. Jesu kei hong gum ding hong pai hi ci sin uh a le, ci lai sin aw le, gum ci uh. Gum ci a khiatna pen thupi mahmah hi ve. I neu lai-ah i nu'n ah, Thang Khan Mung, ci, na nau kapsak ken aw, amah na nau ei, ci. Tua pen a poi mahmah khat ah, i nau in na za ci ciah, i nu cih lam i nau in thei. Tua ciangah i nu'n gum nading cih thei tak ciangah hong toto se. Ei zong i nau ei cia cia hih pak lo. Hong toto ken aw. Heh kha leng hoih lo ding ei aw. Aman tua a theih ciang, ka nu'n hong gum lel a ciang hih ngam kei teh ka hun cin. I gei pana hong toto bekin a gal pan a lei hong phen lai. A mit hong phen tawh bang tawh hong ci cia i cia. Hong neh zel, hong khoih zel, bangmah in la ci lo, hih lo. Tawmna thuak lai lo tai cia phaksa kiu pei. I nau zong kap pah nena. Nu, nu, ka u Mung in ah hong kiu ei, hong vua ei, hong beng ei, ci. Kap nena. I nu zong ngawng pah an buk pana bangmah thei lo pi. Thang Khan Mung, hong pai, hong pai. Na nau vua lo ding ka ci. Bang dia vua na? Nu, aman hong toto se ei ven. Hong to ta le na nau ven, vua lo ding. Thei lo maw kong gen? Hong pai. Na tawng cingduai tawng san ning. Kong san ning cingduai in tawi pei hi ta lai. Ei zong mawk kisa lo, napi i nu hi mawk a cia. Lau luai cia cingduai tawi pei. Ciang tawi pei. Na taw lem ci ta lai na. Vit, vit, vit. Thum veng sat. Taw bang hual tai kei na sa lua kipei velvel. I nu hi mawk a cia la thuk lei dai hi lo maw cia a gal pana lei tuat. Nu, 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 nang mahmah ka nau gum lua cei, gum lua cei. Zomite in hih kammal bel thei bilbel hi hang. Tua mi gum i cih banga mawh napi in mawhsak lo teitei. Amen. Khial napi in khialsak lo teitei. Amen. Sat thuak ding a kilawm napi in sat loin, sat thuak lo ding pan sat thuaksak zawsap. Tua pen gum hi. Jesu nang hong gum ding pai hi. Halleluiah. Tua pen i ka lungdam mahmah na hi. Tua leh Topa Jesu nang gum maw gum lo gen sin aw, mipite khat nih thum, Jesu in gum maw gum lo. Jesu gup teng kua teng khut hong lam. Na sia lua ci vo. Na sia lua ci lai vo. Jesu gup na hih manin dawimangpa nang hong mawhsak zo lo ding hi. Kalvari mual tungah a kibua Jesu sisan in na mawhna khempeuh sandup bangin san ta leh vuk banga a ngo na dia hong sawpsiang dia a kibuakhia Jesu si ahi hi. Tunin Zomite, Pasian tate, thudang tuamtuam i gengen thupi mah. A thupi ah singlamteh tungah a kibuakhia Pasian Tapa in na mawhna mai na dia a buak a sisan mah a beel thakthak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Jesu si lo ngalah i muan nading om lo hi. Jesu si lo ngalah i sianthona om lo hi. Jesu sisan lo ngalah i mawhmai nading om lo hi. Tua min i labu ah bang ci ta, manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngo si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Amen. Bangci ci ta, vuk banga hong ngosak si. Tuni in ah i gamtatnate, i hanciamnate in i mawhna hong maisak thei lo a, i mawhna hong maisak thei khat bek om a, tua pen Kalvari mual tungah a kibuakhia Jesu sisan bek in i mawhna hong maisak thei hi. Amen. Tuni in a thakin Zomite Jesu sisan a beel a, ka mawhna mai hi ci a tel ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Na mawhna mai maw mai lo? Vuk banga ngo ta na hi ve. Vuk banga ngo hing ci sin aw le. Hi ci dih ni. Jesu si hangin vuk banga ngo hi ta ing. Amen. Vuk banga ngo cihte banga pak dildel. Kawkbangna om nawn lo. A vom themkhat zong om nawn lo. Ei lian a kian leng bel gina lo mah hi hang. Citak zo lo mah hi hang. Siangtho zo lo hi hang. Ahi hang tuni-in Pasian in nang hong et takteh a Tapa Jesu sisan tungtawnin hong en ta hi. A mawh in hong mu nawn lo a, vuk banga a ngo in hong mu ta hi. Amen. Halleluiah. A pha ka bawl hang hi lo. Bang dang hi lo Jesu si. Kei in dikna ka ngahna, kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si. O manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si. Tua hi min ute naute tuni-in ah, a pha i bawl man zong hi kei, i bawl loh man zong hi tuan kei. Amen. I bawl le i bawl loh kisai lo. Singlamteh tungah luang Jesu si hangin Pasian muhna a dik hi ta hi hang. Tua min dena, Isaiah langsak a, Khrist hoihna kei a ahi ta. A sak kik hong sakpih sia, Esther na la sak dan siam ve tawh. Tua pan a tutsan, tutsan na sa uh. Kei a ahi ta, a siangthona kei a hi ta, a hoihna a hong neisak a, a hong pom ta. Na sia lua hang ci vo. La siam minthang vangvang Esther bang tawh a sakhawm thei ta kai. Amen. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona hong neisak a. Aina. Tua khit a ta, a hihna a hong neisak a. Jesu, wala ma, a suang ma, ai be, hi pan en leng ai pen be. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Amen. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. Amen. Amen. A patna pan sa dih ni Esther. Hong thu ta uh he. Khat zong ka nei. Jesu. A tang ka na hong thu ta ve, koi ta kom e. Computer. Computer. Ken, ken. Ken hoihna khat zong ka nei lo. Jesu Khrist hoihna kawmin amah vanga dik a simin ka om hi. Amen. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist vanga siangtho, Khrist vanga hoih ka hi lel hi. Amen. Khrist hoihna kei a ahi ta, a sianthona kei a ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a ahi ta. A tang nihna. Kei mahmah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Jesu aman siangtho in a hong pom ta hi. Amen. Siangtho a pom hi ta hi teh. Amah nate ka sem thei ta, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist vanga nungta, amah bangin a hong bawl ta. Ute naute lungdam takin sa ziahziah ni. Khrist hoihna kei a ahi ta, aw sianthona kei a ahi ta, a hihna a hong neisak a, a hong ta. Tuna lau ding ka nei nawn lo, ta un. Singlamteh tung pana Pasian Tapa siangtho Jesu pangpi pana luangkhia sisan na belh manin, tua si in kei a ding kiluang a, tua siangin ka mawhna mai hi ci-in na khamuan ni a kipan Pasian muhna nang pen mimawh hi nawn lo ci-in a vuk banga ngo hi teh. Khrist hoihna nang hoihna hi ta hi. Amah banga siangtho a sima om hi ta hi teh. Ama dikna nang dikna hi ta hi. Amen. Halleluiah. Hih zah vala lungdam nading eite a ding om nawn lo hi. Singlamteh tungah a singbua Jesu pahtawi in khut bengin awng ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tuni in hong gen nuam ing. I galpa hi, dawimangpa hi, nasep lian penpen. Bang hiam cih leh nisimin hong kisuangsak hi. Hong kisungsiasak hi. Ka khial kha mawk ve. Cikcia dan thuak ding ka hi tam. Ka pau khial ve le. Ka ngaihsun khial kha mawk ve le. Ka sem khial khin kha mawk ve le. Hih ning ka ciang la ka hih zawh loh pi cin, nisimin nang le nang pen hong kimu khialsak in, lai kia den in hong tuat a, tua tawh na hangsan nading teng bei ta hi. I khamuanna teng khahsuah in, i gupkhial lungdamna teng nei nawn lo pahpah hi hang. Ute naute, tuni-in tak pan lungdamna thu gen nuam ing. Kisuang nawn ken. Jesu in lo khin hi. Jesu in sem khin hi. Lai Siangtho ah ci hi. Singlamteh tung pan Pasian Tapa Jesu in ka zo zo hi, ci-a tangkona pen nang le kei a ding a tawntung a kicing ding a tangko nai ta hi. Amen. Amen. La khat mah sa leuleu dih ni. Jesu in lo khin ta, ama tung ka ba, si bang sansa ka mawhna, vuk bang hong sawp ngo ta. Hih labu, hih la a na atte, i ZBC sungah a om late pen nasia mahmah Pasian hehpihna a na phawk, a na piangthak tel, citakah a telte in khamuang takah a na phawk uh. Amen. Amen. Jesu in lo khin ta. Ei sep beh ding om lai maw, om nawn lo? Ei sep beh ding om lai hia? Jesu sepsa nang le kei kengkangin i behlap ding om lo hi. Behlap sawm kangkang se nawn ken. Hehpihna ngah, gupna kingah bel hi ven. Ahi zong ei lam pan zong i zek kei le mawk cih. Nang le kei sep zawh hi leh Jesu pen singlamteh tungah picnic pai hang si hi lo hi. Si nuam lo lua kisa, a khua-ulsa si bangin leng hi zah in, lungkham lua in, Pa aw, hih ai tawh hong kibelsak in ci thu a na ngen ngeungeu. Khatvei bek zong lo, thumvei tak a na ngen. Ama si luang kei leh i mawhna mai lo ding ahih manin, hih lampi mah na tawn o ka ta a cih teh, sihtanpa Jesu in thu na mang hi. Tua tawh eite hong gum hi. Halleluiah. Bang hang dong hi ta hiam cih leh, Roma sungah na sim le uh cin, Jesu thumanna pen ei thumanna in kiciamteh ta hi. Nang le kei pen thumang zo lote hi hang. Ahi zongin Jesu thumanna, nang le kei thumanna kisiamteh a, tuni-in Lai Siangtho sungah kikamciam thupha kamciam kiam pen a sang dinga kilawmte hi ta hi hang. Kua hangin? Jesu hangin. Amen. Midik kua? Kong dot teh, lawp takin dong o. Jesu hanga midik ahi ta kua? Jesu hanga mawhna kicing taka mai ta kua? Amen. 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 Pawlkhatte in ah hih bang thu i gen teh, a na lunghimawh khat uh pen bang hiam cih leh, tua bang gen mawk leng mi pen ka mawhna mai leh ka ut ut in gamta ning, bang hiam khawng ci leh bang ci dia khawng ci na. Ute naute, thu khat hong gen nuam ing. Mi a ut ut a a tat ding le tat lo ding pen nang le kei saizawh thu hi lo hi. Tua pen a thei ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Mi vaite na saizawh kei lo, nang nang kisaizawh lopi. Amen. Tutan vei mah mawh lo ding, na hanciamciam mawh kha teitei lai ve cin. Mi a kawngte buaipih sek in. Amen. Tua kha teitei, ei Pasian nasem veng, i pawlpi mite makaih khia lo ding. Pasian nasem kei lo, hong gen ning ei. Na ngai o maw, tua pen thupi mahmah hi. Topa Pasian nangawn in sai zo lo hi ei mi mawh lohna dia. Kalani mual dawnah, Kalani mual dawn bel hi liang kei na. Tina mual dawn. A nasempa Mosi tungah mihingte zuih dingah thukham nam 10 Topa'n na pia napi in, mite in zui zo tuan loin mawh den kei cia, thukham tawh lai kihong zo nawn lo cia, Topa Pasian in thukham tawh lai hong zo lo lai kiden kei ei pawl a dia Jesu hong koih ahi ve. Singlamteh hong koihsak ahi ve. Sisan hong buah ahi ve. Jesu sisan hangah lai hong tei ta hi hang. Halleluiah. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Khatvei lai um takin, lawp takin, lungdam takin. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua hi tuni, i lungkimna, i khamuanna pen thu dang hang hi lo hi. Singlamteh tungah kipuakhia i Topa le i Gumpa Jesu sisan hang bek mah hi. Amen. Tuni in ah Australia ka pai leh nupi khat a kinasiasak mahmah khat in ah ka gei ah paupau in bang gen hiam cih leh, ei mite mahmah singlamteh phung ngei tek mah kivialvial in singlamteh pan mahmah paikhia zo nai lo hong ci ahi ve. Aman pen mihawm thu a pau. Amah pen a kinasiasak lua. Nang singlamteh lo koi a pai sawm na. Amen. Ute naute, i mawhmaina lah singlamteh hang hi. I dak i dikna lah singlamteh hang hi. I gualzawhna le i sianthona bukim lah Kalani singlamteh hang bek mah hi. Khut bengin Topa pahtawi ding hi hang. Hong gen ning na ngai un. Koimah dangah paisan, paisawm vaivai nawn ken. Gammang kha ding hi teh. Singlamteh tung pan nang hong a mangsa, kei a mangsa hong mu kik i Jesu sisan mah belin tua sung mah om ni. Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Amen. Tua leh tuni in kong gen ah, Jesu sisan hangin na mawhna mai ta hiam? Na siangtho ta hiam? Dik a sim na hi ta hiam? Pasian ta na hi ta hiam? Nang pen Jesu hanga Pasian mawhmaina a ngahsak bek tham loin Pasian it a tapa, a tanu hi ta hi teh. Pasian nang tung heh ngei nawn lo ding hi. Nang tungah heh nading khempeuh a tapa Jesu tungah kisuan khin ta hi. Nang hong nusiat ding tang khempeuh Jesu singlamteh tungah Pasian na nusia khin ahih manin, cingmo in Pasian nang hong nusia ngei nawn lo ding hi. Hong paisan ngei nawn lo ding hi. Tua na mawhmai lam kitel lecin, Jesu hanga na ngah dik lam kitel lecin, tua in khamuanna hong pia ding a, tua in lungnopna hong pia ding a, tua in hangsanna hong pia ding a, tua in gualzawhna mun hong paipih ding na hi zaw hi. Singlamteh pualam peuhmah a dang om lo ahih lam a tel thak ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin Jesu hanga midik, misiangtho, mimawhmai i hih lam i kitel tawntung ding pen a thupi pen, a bulpi pen le a thupi pen. Amen. Dawimangpa'n pen hong kawk den. Na tuat ci ve. Dik na kici hang, na gina kei ve, hong ci ahi ve. Dawimangpa'n na dawn dan ding kong hilh diam? Kong hilh diam? Gina kei mah ing, ahi hang Jesu in hong gum khin hi. Amen. Citak kei mah ing, Jesu hangin citak a sim hi ta ing. Amen. Siangtho kei mah ing, Jesu sisan hanga mi siangtho kingkeng hi ta ing. Jesu sisan tungah kinga i cih pen tua ahi ve. Praise the Lord. Tua na kitelna in khamuanna hong pia ding. Na khem hat ve leh, khem zelzel ka mah ing. Ahi hang Topa in hong maisak hi, ci ding kisam ahi ve. Tua bang ka cih teh, khemna thapi ahi lo hi. Khemna tha ka piak loh hang la khem veve ding na hih ciangin. Amen. Na mawh mailam na kitel ding pen Topa deih hi. Tuni in Jesu in nang it hi, kei Jesu in it hi ci vo. Jesu in ka mawhna hong maisak hi. Dena i la sukah, tua sisan ahi ka lungnuam kicinna cin. Jesu sisan i muan teh i lungnuam kicin mah hi. Ahi hang tua Jesu na muan, sisan na muan teh nangmah na lung a nuam bek hi lo in, Jesu na sisan ka mawhmaina hi cih na muan phetin, na mawhmaina dia a si bupa Jesu lungdam zaw lai hi. Amen. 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 I tangval lai khawng in ah, nungakte khawng neh pian thutthut hang a, bangmah nei lo kawmkal ah i kholkhol i sum khawng tawh, tetkhaih puan no khat khawng i piak khuankhuan leh, a nungak nun pen hong ngai lo lua kisa. Neh neh kei o nang pah, geigai mahmah teh. A dang hi kei e hi, kong itna letkhaih puan no khat pia nuam ing ci leh, a nang lang deih keng, na letkhaih puan deih keng, phui cang paisan ahi ve. Tua ni mawk pen kuama theih loh kal ah ei pen i leitung bup kisia hi. Kua theih loh kal ah i lungsim zan ahi ve. Tua le ni khat i ngaih mahmah nungak no khat pen neh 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 in ah damdam a, koi ci, ho zong hopih ngam lo, ngai semsem leng zahtak semsem i ciam aw, excite kei tang. I khut bang khuatkhuat zeze. Lawmte na, U Lam Cin pen, Tedim a, U Lam Cin pen tennis sat in excite thei lo ci ahi ve. Sa thiathiat. Lawmte bang zozo kei ta mah pen excite tuan lo, sa thiathiat. Sa thiathiat lel a tawpna zo in. Tua zah ta mi excite thei lo U Lam Cin pen ci. A lawmnu a pa kiang ngen dia a pai le ci ahi ve. Tonzang ah U Do Note na, a pa tawh tu, a sungpa ding tawh tukhawm in excite lo cia, ai ci kikhuat khuat le a naiman khuat khia kha hi sa. I ngaih taktakte kiang bel a kiling kei hi ven. I ngaih bat lote bel i suih nop le suih, i ko nop le i kiu nop le kikiu lel in. I ngaih taktakte bel a vang ka dun na se latlat peuhmah. Tua i ngaih khat pen damdam a neh neh in ah, lawm ken hong it mahmah mawk in maw. A dang na nei lo in ah, hih letsong no khat i piak teh. Tua nungak nu in ah tam zong paupih khol lo napi in, nu hiuhiau sa tua i piak letsong hong san lian leh i lungdam lua. Ka ba la san te hiat ni ing sun. Ei a dia ni thak kha thak hi ta. I na, i ma bang vang heuhau kia kimu ta. I it nang sang tua numei no hanga i lung tua zah ta dam ai leh, nang le kei hong it luat manin Kalvari mual tunga singlamteh tunga a nuntakna pia, a sisan hong bawpa i mawhmaisakna kei a i cih na san phetin nang sang Jesu lungdam zaw lai hi. Nang hong it mahmah pan hih nu a ding, hih pa a ding ka nuntakna ka piak pen piaktak mah ei cin Topa lungdam hi. Halleluiah. Tua mi tu sanin tua Jesu mawhmaina kei a hi ngai kei a ci kha na om leh nang a ding zong kihel ahi lam hong gen nuam ing. Nang a ding Jesu si khin hi. Nang a ding Jesu na si bawk hi nai manin tunin um ta peuh inla tua mawhmaina sang ta peuh in thupha namkim khempeuh nang a ding hi ta hi. Halleluiah. Amen. Amen. Tua leh Tu kum kipat in ah Topa in kum 2016 January kha ni 1 ni zingsang nai 3 le lang bawlin kong hopih hi. Kum sim, kum simin kum thak a dingin kammal khat ta Topa in hong pia. Bang pia hiam cih leh, kum 2016 pen, tua zan a Pasian kammal ka ngah pen Zopau a la ngah lo, Mangpau a la ngah lo, Kawlpau a ngah sese ka hi ve. Hia Kawlpau zong a thei tam peuhmah hi ciang, a thei lote a dingin hong nang gen dingin na na lungdai kaikai un la. Kawlkam a bang ciam ciam, tu kum a ding 2016 ka dia Pasian piak kammal pen ta yuei hi se ve. Ta yuei ci sin ma. Ci lai bo. Tua ka gen le ka bawl bia hia, Tulsa ka gen le, hei leite nupi, Kawlkam a thei lo ka pawlpi mi khat hi, Pasian a it mahmah khat hi. A bung ci dan a li, siapan tu kum ta yuei ci pen man a khiatna thei lo cia. Tai un bek ci ho, tai un ci pen cia. Ma a tai dia na kiging ke. Tai yuei ci pen tai ding i mawk lo in, a lian zaw thupha hong pai ding, a sang zaw, a nasia zaw laptohna ngah ding, a nasia zaw maipha ngah ding, a khauh pai zaw thupha teng pai ding, cihna hi ve. Amen. Amen. Tutung Kawlpi a crusade bawl a ka va pai leh, nung nipi sawn sung diam ka va pai leh, Kawlpi lam a ten kei pen hong ci kei ve. Ei, nasia lua pu hong pai ei, ci se ve. Nasia lua ci pen kei cih dan hong kithei cia. Nasia lua pu hong pai ei, ci. Hong gen ning. Nasia luate tungah hong pai lai ding. Amen. Tua zanin Topan bang hopih hiam cih leh, thupha ngah ngei na kisa hiam hong ci. Ken zong ngah ngei lua ing Topa aw, ka cih leh Topan a nasia zaw thupha hong pai ding hi. Ka itna ngah ngei na kisa hiam hong cihna, ngah ngei kisa mah ing Topa aw, ka cih. A nasia zaw ka itna ten hong tuam lai ding hi. Amen. Maipha ngah ngei, angvanna ngah ngei na kisa hiam hong ci leuleu in, ngah ngei lua ing Topa, ka cih leh, a nasia zaw ka maipha, a nasia zaw ka angvanna hong pia lai ding hi ing Topa nang ci hi ve. Tua pen ute naute Topan hong theihsak, kei a ding bek hi lo. Tuzanin zong hih ka thugenna a ngai khempeuh, a za khempeuh a ding hi. Nang zong hong huam hi. Amen. Amen. Nang zong Pasian it hi teh. Jesu zunang a na mawhna mai hi. Pasian mai-ah midik hi ta cin a, Pasian it a gamluah ding a tanu a tapa seh in, kumpi nam, siampi nam le teeltuam pawl a koih hi ta na hih manin, a nasia zaw thuphate pen tukumin Topan pia ding hi. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in amah mah a kam tawh gen hi. Note in na tate un ngasa ngen leh ngasa takin gul kuan pia sawseh ding na hiam? Na tate un dui ngei pa mo hong leisak hong cih leh mo tangin suang peuh a pia ding kua om sawseh na hiam? Na tate un aktui dui ngei cih leh aktui tangin mommai peuh kuan pia sawseh ding na hiam? Note pen leitung mimawh migilote hi napi in, na tate a nget bangbang na it na tate a hoih penpen pia na uh leh, no sanga a migizaw itna tawh kidim vantunga om na Pa un thungente Kha Siangtho hong pia zaw ding hi lo hiam ci ahi ve. A zaw ding hi hong kamciam Topa hi. Halleluiah. Amen. A nungak Lai Siangtho kam a kal hong zui lai vo. Efesa a lian 3, a neu 20. Eite nget le ngaihsut sangin a lamdang zaw pekin a hih thei i Pasian hi. Amen. Tuni-in ah na ngaihsut hoih thei penpen ngaihsun inla, hih ciang tung ning ci-in ngaihsun o. Tua sangah a sang zaw hong pia ding Topa hi. Amen. A hoih penpen thu ngen o. Tua na nget sang a lian zaw, a lamdang zaw hong pia ding ahi ve. Hong gen pak leng. Hih a tu sihsiah Zomite, tuma kum 20 lai khawngin Ni khat ni teh America Tulsa khua a minthang bangbang Oral Roberts University ah biakinn sungah Zomi teng kikhawmin Pasian phat ziahziah ding kong ci leng i um zo diam? Mawk pau si cia kici. Hai na maw bang kici liang ding. I hai paupau teng ka tangtung hi tai. Amen. I up ngam lo teng tangtung ahi ven. Nidang kong a pen na khong pen a na sekian liu a, a uang gen lote bang kici ta. Huih lak khawng ta in mawk lamlam kei aw kici ahi ven. Tui thupna sungah i Pasian i hauhna hoihna zek dia hong kisam Pasian tate hi ngiat hiam? Amen. Amen. I nget le i ngaihsut ngam ngei lo, i sunmang i zanmang a i mat ngam ngei lote hong tangtung ta mawk ahi ve. Praise the Lord. A lianzaw teng pai ding hi ci vo. A nasia zaw hong pai lai ding hi ci vo. Bang hang hiam cih leh kei pen Jesu it ngiat hi. A sisan tawh ka mawhna hong maisak ngiat hi. A midik a ciapteh hi ta zen ing. A hampha ngiat dia Pasian teel hi ing. Amen. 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 1975 kum ka pianthak cilin lawp lua, lawp lua. Pasian thugen ding bek ngaihsun ka om leh Zangkong a sia um iu ci dinah Lai Siangtho tentan khat thum hong ding i ciah ciah ut lua, kah nuam lua ka ciah. Ka u Hau, tuna zong Tulsa ven. Ka u Khua na nuai a sang siapi ahi ve, Tanli sang siapi hi nah. Ka u hong phalna dia thu ngen, gam palaka gamdaih thunget nei. Sun ni lo gamdaih thunget nei. Ka u phalna ka ngah nading se nei. Nitak cianga, ni khomui ciang neh pheiphei in ka u kiangah, U aw, siap miu ci dinah Zangkong a tentan hong ding khat thum ci, kei ut lua hi veng uh, ka pai thei dia, ka va cih leh ka u Hau in a hem bang nawn phot in ah, hong phal lo lo ding kisam. Ci phot ciang, Mungtawng aw, Zangkong cih mawk pen mihaute khawng i paina hi nah, ei banga khuata tagah lubawk mizawngte pai nading hi lo hi. Tua ahih manin ngaihsun khial ken. Thu ka tong gen ning. Na pai gen loh, a ngaihsut mahmah in ngaihsun kha kei lecin na lungnuam zaw inteh. 1975 kum a kei pen Zangkong pai khak ding phalna gen loh, ngaihsut khuan zong a ngah lo pa hi. Ahi zong ni khat lai-ah ka ngaihsut nading nangawn hong kiphal lo Zangkong pen tute ka tenna khua hong suak ta hi. Amen. Tute Zangkong ah inn nei, Zangkong ah pawlpi, Kawlgam bup ah a khangto penpen pawlpi pastor pa suak ta hi. Khamangthang a man pen pawlpi suak ta hi. Sangmang tampi a puakkhia pen pawlpi suak ta hi. Kawlgam bup ah sumpi a tam pen pawlpi suak ta hi. Amen. Tuma kum 29 lai-a mi nga tawh ka pat uh pawlpi pen tu-in ah 5500 val pha ta hi. Hunbit Pasian nasemsa bangin kisem pekpek a, sangmang a ka puak kei pen 80 bang kipuakkhia, kipuakkhia. Tagah sangah tagah 60 bang kivak den hi. Pasian in na lianpi teng semsak hi. Halleluiah. Tua bek tham lo tu-in ah hiah Tulsa nangawn ah pawlpi kinei in, khangto in, thupha tampi tak kisangin, tusun a tentan kah teng bang a na vak zo pawlpi suak ta hi uh. Na sia luang ci teh ve uh a. Amen. Ni khat ni-a lai-ah ngaihsut khuan zong ka ngah lo, Zangkong gen lo, America, Australia, Singapore, Malaysia pawlpi a nei dingin Topa in hong koih ta hi. Ute naute, hih bang kong tut gente, a kisial le a kiphasak hi lo hi. Pasian nasepna gen hi. Hih tengah omte zong tuni na ngaihsut ngei lo America nangawn tung nai leh hong gen ning. Nang khang banah, na takhang, na tukhangah a kigen zo lo Pasian vangliatnate nong tuam ding a, a nasia zaw hong pai lai ding hi. A khauhpai zaw hong pai lai ding hi. A lianzaw nate in mun hong la lai ding hi. Jesu in sem khin hi. I maipha ngah nading, i mawhna mai nading, Jesu in a kicingin sem khin hi. Halleluiah. Amen. Tua mi tunin kong deihsak penpen ah, Jesu sisan hangin ka mawhna khempeuh sawp siang hi ta a, a mai kilkel hi ta ing cih pen tel cihtakin na kha sungah na tel ding Topan thupha pia ta hen. Kisuang nawn ken, kisungsia nawn ken, lau nawn ken, patau nawn ken. Jesu sisan hangin na mawhna mai hi. Thupha lianzawte hong pai ding hi. A lianzaw Pasian nasepnate mu ding hi teh. Amen. Na kisuansuan a, na kisungsiatsiat leh, ei pawlkhat in, kei bel maw, gina lo ing a maw, khawng cici leng pen Zomite deih dan ahi ve. A kiniamkhiat dan a kituat. Tua pen lam khat pen ken, kiniamkhiat hi lo, up lohna kam ahi ve. Na kilan lohna khawng tangko ko se lo. Jesu hangin kei midik ing ci o tun. Mi mawhmai ing ci o. Mawhna nei nawn lo hing. Pasian in dik a hong sim hi ta ing. Amen. Thupha ngah ding ing ci o. Pasian maipha ngah ngiat hing. Pasian tawh kilem ngiat hing. Amen. Tua khamuanna sungah nungta lecin thuphate nong zuanzuan. Tua pen upna kici ahi ve. Nang le nang ki-en en lo. Nena i la sapan, i la phuakpan bang ci ahi. Kei le kei ka ki-et ciangin, la la la, ci teh. Hoihna khat zong ka nei lo. Hih hang Jesu siangin dikin simin ka om lel hi. Ci khawng ahi ve maw? A vekpi a zong a theisi, a malkim a gen theih dandan kul lo, a thu na theih. Amen. A mal na kial lang a pama lo, a bulpi paipi na theih ding a thupi lel. Kei dan i zau lel. Kei bang la sa bahbah. Ka lawmnu zong ci, la la sa nuam mahmah ang ci, ka lawmnu Sanpi nu. La ngah lo ang ci. Kei bang sa nuam mah, hong pai teh a sai le. Hong pai lo le la kisa lo, hong pai nak le sai ta. Ka theih nawn lo teh, melh sugawp. Tua pen kamtuam ci ziau lel kai ve. Lungkim mahmah lel kai cia, Pasian zong lungkim ziau lel ve. Pawlkhatte pen, pawlkhatte i nuntak dan pen kisuang thapai kei. Ei khial ing ei, ei khial ing ei cih tawh nungta. Ei khial ing ei cih tawh nungta nawn lo ding. Jesu in mai ta cih teh mai ta hi ve. Pawlkhatte pen ei khial ing ei, ei khial ing ei ci-in angsanna khempeuh bei ta. Tuni Topa Jesu nang le kei pen angsan mahmah ding hong teelte hi hang. Amen. Tun i nget le i ngaihsut sang nangawn ah a lianzaw, a nasiazaw hong pia nuam pan mailam hong pia lai ding hi. Amen. Topa Jesu mah bang ci a, kamah, a kamah lang ka nung hong zui vo. Ken a man takpi kong ci-in ah, kei a hong umte in kei sep bang nate a sem ding hi. Kei sep sangin a lianzawte a sem lai ding hi. Jesu pen in ah hong it dan mawk pen ama sep bangbang sep khuan hong pia hi. Bek lo, ama sep sang nangawn a lianzaw a sem ding hong deih hi. Tua ding hong kamciam ahi ve. Amen. Amen. Tua kamciam man maw man lo? A man dan pen Sawltak Lai Siangtho sung na sim lecin, Peter zulte, Johan-te, Jesu nungzuite, laitan nei lo, ngabengte, khuatalamte, bangmah zong thei lo, ahi phingpheng pawl hi napi-in Kha Siangtho tawh kidim in ah, na lamdang sem, cina dam ziahziah, misi nangawn Jesu bangmah thosak ta. Nasia lua ahih tak ciangin, aw, khuakim khuapam ah a min uh thang kei cia, khuakim khuapam ah cina teng kikaikhawm in, tam lo mahmah ta mawk ahih ciangin, Sawltak Lai Siangtho sung na sim lecin, Peter zu in a ban a ban ah khut nga zong thu ngetsak man nawn lo. Jesu min tawh dam o zong ci man nawn lo cia, Peter zu in bang ci, na kigual. Cina khempeuh kigual. Kigual deuhdeuh. Pau vet lo. Kei hong pai ding. Ka limin a sukkhak peuhpeuh dam ding, ci maw. Peter zu pen pai, a limin a sukkhak peuhpeuh dam phei ziahziah, dam phei ziahziah. Amen. Ute naute, Topa Jesu lim tawh mi dam kiza ngei lo ahi ve. Peter zu lim tawh mi dam cih kiza ahi ve. Halleluiah. A nasia zaw ahi ve. Paul lungkhang leuleu. A bantakah thungetsak man nawn lo. A kawnggak suah ziau. Ho vo. Kei kitaklah luang e, ka kawnggak na lawng vo. Paul uh kawnggak a ban lawn teng dam phei ziahziah. Halleluiah. Amen. Ci vo, kei pen Jesu um mi hing. Jesu sep bang a sem ding hing. Jesu sep ciang nangawn a, a nasia zaw, a lian zaw a sem ding a teel hi ta ing. Khut beng ziahziah upna tawh. Amen. Tun kei bang bangmah ka hih khol lo hang, Jesu um mawk ka hi cia. Jesu sep ciangah a lian zaw, a nasia zawte semin nasia lua hi veng. Kong gen diam? Kong gen diam? Na za nuam uh hiam? Jesu in ka tuantuan vanlengte tuang ngei lo. Jesu tuang vanleng tuang cin na za ngei uh hiam? Kei pen Pacific tui bang kantan kilehleh ka hi ve. Jesu sang nasia zaw hi. Ama phalna tawh sem hi. Halleluiah. An sai lianpipi kol tuin ne. Jesu in tua kan nekte na ngei lo. Jesu nek pen Galilee tuili gei-ah nga em ciang bek ne. Ken Japan bawngsa kong ne. Nasia lua hi ve. Hotel nasia pipi kol tongin lum pikpek. Ka duhduh vaikah. Nasia lua hi ve. Ute naute, pawlkhatte na pen Pasian thu pen kha ding bek hi, leitungah ding pha kei ci mawk cih taktak hi. Na ngai ta un, bil neiten. Jesu thu pen kha ding na ci bang a mang ding kha ding. Jesu san na um lai vantung gam tungte man man tai lo. Jesu thu pen kha ding lah hi, pumpi a ding zong hi. Amen. Pumpi a ding pha kei leh Jesu leitung vanglian mi cinate damsak ding maw? Damsak lo ding. Jesu na nasep lian pen cinate damsak. Mi gilkialte pongmo lum nga le ngasa tawh nih tawh kivah phikphek in seng 80 le seng 2 val lai. Amen. Peter zu in ah siah piak ding a nei lote, ngak va man o, ngak kam sung sawk lecin nang a ding le kei a ding kicing in le ci sum paisak. Peter zu zan tawntung nga bek man lo, khat zong man lo, lungkia om dide le ta. Lawncin aw, tui dukna lam a cih le Jesu thu bangin a lol le gunkuang dim let ning manin tua ni pen Peter zu pen nga beng pai lo, nga company. Amen. Tuni a i taka ka mai tu si ziahziahte a sawt loin nisiman na vai kuankuannate tata cia mangpha ka diak hi. Company te i ta dih uh te. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua mi tunin Topan kha thu hi ta leh leitung thu vantung thu ah amah sang nangawn a na lian zawte a sem dia hong sapte hi hang. Amen. Tua i gen tek bel Lai Siangtho thak ci-in Lai Siangtho lui tem khat pai pak leng. Kamsangpa Elijah a cih pen na za ngei uh hiam? Na Lai Siangtho sungah om vive ve. Minthang mahmah, aina leh Baal kamsang 450 tawh kito uh, Karmel mual dawnah na Pasian uh nungta zaw maw, kei a nungta zaw ci kito ziahziah. Vantung pana mei kiasak a biakpiak nading sa teng a haltum thei Pasian pen a nungta Pasian hi ding ci dan kito kia hi vai cianga Karmel mual dawnah ding zihziah inah, kito ziahziah inah Elijah inah, no mi tamzaw neute, no sam masa ve ua ci. Ale Baal kamsang ten Pasian sam kei, Pasian uh sam kei, mei a kia dia sap kei le kia thei pak lo. Awng kei, awng lua kisa, kikui in si bang luang kei ci. Tua le Elijah zong kheltat lua, ei a minthang bangbang ahi a, ei dan mah a kheltatna khat mah na nei veve ahi cianga Elijah zong na Pasian uh ihmu hi kante na ko lai di ve ua ci sa. Awngsak semsem, awngsak semsem. A mei mah mang kia thei lo. A tawpna cianga a va tenah ko a pai, ko a mei hong kia thei kei, nang kipan ta o ci le. Elijah kipanin a nungta Pasian min a sap lian leh vantung pan mei kia in tua sa teng khempeuh haltum. Bek tham lo Elijah pen khamuang lua cia tua biakna tau gei-ah dum to zakin tui vung dih sian let kei. A sa teng kangtum bek tham lo tua a tui teng nangawn keu kangin keu hi cia. Elijah Pasian a nungta Pasian ahi lam mite in mu hi. Halleluiah. Tua leh Elijah zong gualzo tang ci tha ngah leuleu in hong kitom in ah tua Baal kamsang 450 pen ama bek tawh that lum zet hi Karmel mualdawn ah. Israel ka pai lai tua mualdawn pan a Baal kamsang 450 a thahna tektek ka vet teh mulkimuai sa veve. Minthang vangvang, vantung pana mei kiasak theisa dongah Pasian mi zatpa hi. Nasia mahmah hi. Tua pan nungzui khat hong nei in, a nungzuipa min pen Elisha kici. Elisha ci sin va le. Elisha. Tua le ni khat Elijah pen vantung a kilak to ding hun ta cianga Elisha kiangah hong zui nawn ken la hi na khawl lo a ci leh Elisha in zui den ke. Khawl ta o ci, zui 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 a cianga khawl thei lo cia Elijah in Elisha kiangah hih zahtakah ka nung nong zui tentan a bang peuhmah deih na hiam, ngetnop nei na hiam a cih leh Elisha in Elijah kiangah ka topa aw, na kha tan nih deih ing. Ci mawk. Elijah in ka laisai kha tan nih cih mawk pen thu baih lopi ci hi ve. A zong na mit tawh ngen gige inla vantung ka kahtoh nong muh lian leh tua nong nget pen haksa ta leh ngah ding hi teh a cih cianga Elisha in mit khah lo zen a zui tenten pah. Tua le Elijah a kilak to le mei in la to in a kilak to lian le Elisha deihtak a awt le Elijah in a puanpi khiat suk. Elijah pen paito suak. Elisha in tua puan tawm in a liangko a bat in pai phei. Tua le Jordan gun hong tun takteh tui na khang paupau ke, ngap zawh ding kan zawh ding bang hi lo hi tak cianga Elisha in ah tua Elijah puanpi a tawi tawh a tui sa te ve. Koi taka om na hiam o? Elijah Pasian aw cin phang zan a puan tawh tua Jordan gun tui a khang pen a sat suk leh tua Jordan gun pi pen khen nih hong suak in Elisha pen gun gal a kah. Tua bang Elisha nuntakna na lamdang tampi tak hong piang in Elijah khang sangin Elisha khangah a zahtan nih kha sathau nilhna hong pai zaw hi. Na lamdang a lian zaw hong pai hi. Hih tungtawnin tuni-in Pasian in kei kiangah khangthakte tua thugen in hong deih khat om hi. No takah kum 60 a pha teng na khut hong lam vo. Hi lo. Kum 60 a pha nai lo teng na khut hong lam vo. Na sia lua. Lungdam ei. Kei pen tu hong tung ding September kha teh kum 60 a cing ding hi ta hi. Amen. Tutung kong ciahte zantakin ka lawmnu in ah vanleng kuan hong dawn in ah BMW a tha li leh kum 2017 model hong dawn keukeu hi ve. Na sia ve cia Sanpinu ka cia. Nang kum 60 cingta na hih cianga hih mawtaw kong leisak hi ci sa hi ve. Aman leisak, kei a min pua a hawl amah. Hello, ka cite ka lungdam lua. Kei pen mawtaw pen hawl khol lo kai ve. Ka lawmnu bekin pen hawl, hawl zaw. Amah pen ka zi la hi, ka driver la hi, ka puansawp la hi, ka anhuan la hi. Three in one. Ka na khen. Ka mawtaw hawl nu la hi. Pasian hehpihna tawh ka sum piak kul se lo hi. Ka itna ngahna pen ka sum zakna sia sa zaw hi. Hi sese vo. Tua in ah ka gen nop ah kei kum 60 a pha ta. Tun Pasian na ka sep khop pen kum 40 pha ta. Nidangin ka khua uh khuatanna nuai-ah tagah lubawk ka pa mu ngei lo zen pa hing. Ka pa ka sawm a si. Kum 9 ka vak ta ka nu si ta zawng tagah genthei haksatna tuamtuam thuak ngei ta se leu. Ka khua pana Kawlpi khat vei sunsun ka hawh teh nuam lua, ka lawmte lakah kisial hi lai. Tua ciangah Zangkong pen phak gen lo, ngaihsut khual zong ngah lo, dena kong gensa. Tun Pasian hong lamto, hong lamto, thupha hong pia inah Zangkong gen lo, leitung bup pen ka lo tualin Topan koihsak ta hi. Amen. Praise the Lord. Leitung bup pen ka vaikuanna hong suak hi. Pasian in hong hehpih in tunin sapna vive ngah den inah ka hun ka piak zawh loh man bek hi kei leh ka paina in tam mahmah hi. Kum 29, tuma kum 29, mi nga tawh ka kipat, Kawlte suang tawh den, den le bawlsiatna kawmkal pa ka kipat toto pen tun 5000 val, 6000 dektak bang hi to ta. Tuna upmawh lopi in lamet zawh lo zan leitung mun tuamtuam pawlpi in hong omte ka ngaihsut kik teh, tunin ute naute, ia kei sangah a neu zawte, Elijah kiangah, Elisha in na kha tan nih ci a nget mawk leh, ngah takpi in Elisha tungah Pasian kha tan nih tung takpi a, Elijah pen nasia mahmah hi cih leh a nasia zaw na lamdangte in Elisha nuntakna hong piang zaw hi. Kei sangah nau zaw kum 60 cing nai lote, kote i zah a Pasian hong zang ahih leh note hong zang zaw lai ding hi. Note pen Pasian min tawh khangtangthu kilamdangsak dingte hi uh teh. Zomite tangthu kilamdangsak ding a Pasian telte hi uh teh. A nasia zawte hong pai ding hi. A nasia zaw pilna hong pai ding hi. A nasia zaw sathau nilhna hong pai ding hi. Na lianpipi sem dingin Pasian in sathau hong nilh ding hi. Tua pen Pasian in hong theihsak ngiat hi. Amen. Kei piangthakin nasia mahmah kisa in, lawp mahmah ka kisak leh, tuna a khangthakte ka et teh, ko khan lai-a nasia mahmah ka kisak sang nasia zaw mawk ta na hi ve uh a. Amen. Ko kiangah Thangtawng, Sia Thangtawng cihte khawng, Sia Khualpi cihte khawng hong khang uh in khangno tiltil mahmah. Nidang Kawl Thang Khualpi bang pen Kawl Zangkong pai la Kawlgam zong pau thei melmul lo, melmul khat hi ve. Tun Pasian nang kia bin lang puakin Kawl la ngaih nono puakin tun leitung bup Kawlgam bup ah Sia Khualpi lasak la phuah, Sia Thangtawng la phuah kisa ziahziah in. Kei kan lai-a praise and worship bawl nasia lua ka kisak leh, amau pen nasia zaw kai lai. Hua pan i pen tai ziahziah ul, ka ul ziah le vei a kai ziahziah. Kei pen a dian mahmah zong diang zo nawn lo, lawmte pen diang ziahziah. Ka gim hi la ci ngei ta nawn lo. Tun amau nungzui ding mi tampi tak om ta inah, ko lam bangah, Kawlpi lam khawng, Zangkong lam khawng, tung tung ka va pai kawikawi teh, Sia Thangtawng a ut tam mahmah ci mawk hi ve. Lasakte a lu lok vive ta. Naupang nono nangawn pau thei nai lo, a lu lok kei mawk. E mawk ve. Ka muh teh nasia lua, nasia lua. Tua leh Falam Khalkhate kiang khawng ka va pai leuleu teh, Sia Thangtawngte, Sia Khualpite la phuah bang pen en Tedim la, ei la, ei Zomite la kilet zo nai lo zaw in, Falam Khalkhate in Sia Thangtawngte, Sia Khualpite Kawl la phuah pen amau Falam la Khalkha dan na phuah na let in la nasia ziahziah in khitui bang na luang ngakngak kei mawk uh. Ka la mawk aw e cih bek hi hang. Ute naute, ei taka tu khangnote, na theih loh hang leitung a lok dia Pasian sap hi teh. Minamte a lok dia Pasian sap hi teh. Gam a lok dia Pasian sap hi teh. Pasian sathau nilh na hih lam pen hangsan takin tak kong gen khia hi. Amen. Amen. Ci vo, a nasia zaw teng pai ding hi. A nasia zaw sathau nilhna hong pai ding hi. A lianzawkte ka ngaklah hi ci vo. Amen. Khut bengin Topa pahtawi dih hiang. Ute naute, Pasian in maw thu a genteh, Pasian in kam khat hong pulakteh, a kammal pen amah mah in tangtungsak hi. A lai Pasian tuang ci maw le ka nasiat zong nan ci hanciam zong a kul hi lo. Na ngak khi ke le cin hong tung ding hi. Amen. Pawlkhatten ka lai nasia zaw ding ci a i tek koi cih ding. Kul lo. Jesu siangin ka mawhna mah hi cih na tel mahmah inla. Halleluiah. Jesu itna ang zaw na tawldam takin na omin amah tawh na tonkhawm bo lecin a nasia zawte in hong zuan ding na hi lel ahi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Kum 2016 kum January kha ni 1 in hih a nasia zaw cih ka ngah laitakin hih 2016 sung bang piang ding cih kei thei tuan sam lo hi. Va kawikawi Australia khawng, Kawlgam khawngah va gen kawikawi. Singapore khawng, Malaysia khawng va gen kawikawi. Tuni-ah Tulsa tam veipi gen, hia zong gen kik. Online pana ngai khin zong om kha nuteh. Khatvei kong gen kik in. Hih pen Topa kiang pana hong pai kammal ahih manin hih ka thugenna a za note tungah hih a nasia zaw thupha hong tung ding hi. Hong koici tun ding, hong dong leucin kei zong thei tuan keng. A yang na ngak in hong tung ding hi. Amen. Pasian in a kammal tangtungsak ding hi. Ama nasep aman hong kipsak ding hi. Amen. Tua le hunte le tua Australia thawhkik pawi a crusade bawl ding kizom ka va pai leh, hia ka lawmnu tawh va pai masa hi, amah ciang ciah sanin amah ni khat cia inn hoih zaw ka lei ni ei hong ci ei au mawk e. Nu e, a bang inn hoih zaw hi a ci. Lei zaw i sawm takin nuam ngen lo dia ci pah. Ka tapate, ka lawmnute, ka tate na kipei ngeingai un. Tuna Pasian thupha hong pia inah tua James a ka inn uh hoih mahmah ka sak uh ve. A hoih zaw, a lian zaw ka dah. Zan nitakin kei bang vaitung pen tua lut phei kheukheu kai ve. Nasia kheukheu mahmah hi. Ka inn uh ngetsak lecin hong lungdampih ding hi uh teh. Tuate dan ka ci ban mawtaw hi mahmah. Nidang ka mawtaw i leite mi zat salui vive kileilei. Tun Zomite a thak lei dingte hi ta ding. Amen. A tha li leh tawh pai veuveu ding. Amen. Amen. Praise the Lord. Kha thupha hong pai ding. Leitung thupha hong pai ding hi. Hauhna hong pai ding hi. Hia ka mai-ah tu zihziah teng. Tuni-a na sumlut sang a sawt loin a zah tampi sumlut ngah ding hi uh teh. Tuni-a na piakkhiat sang a zah tampi in Topa gam a ding a piakhia zozaw tampi tak om ta ding hi uh teh. Nang i piakkhiatna tawh khitui luang tampi tak nulsak ding hi teh. Gilkial tampi tak gilvah ta ding hi. Jesu hangah midik na hi hang hi. Jesu sisan hangin na mawhna maina hangin kha thupha, leitung thupha in zuat cihtakin nang hong zuan ding hi. Amen. Hih pen tuzan inah hong gen nuam ing. Topan a deih thu khat hong gen thei ka hih manin nang tungah kip ta hen. Nang le na innkuan tungah kip ta hen. Nang le na it na ngaih teng tungah kip ta hen. Jesu min tawh kip ta hen. Hauhna kei a hi ci vo. Pawlkhatte na hih hauhna khawng i genteh a cik mul bang na tho zuzen. A pi lawte na hauhna khawng pen kihta maw ka hi ve. Na kihtak hangah zong hau lo na hi ve. Siang gen leng hauh pen kihtak dih lo. Kei pen zawng ngei lua ing inah, tu bek zawng nawn lo ka hih cianga i zawn sang hau leng na nuam zaw ahi ve. Amen. Tua pen hong gen nuam ngiat hi. Hau zawnna khawng nuam a sa lai khawng nuam kau leh khial luate hong paikhia ing. I zawn sang hau leng nuam zaw ci vo. Sum nei lo sang nei leng nuam zaw. Dam lo khuankhuan sang cidam leng nuam zaw. I Pasian pen hoih ngiat, hong it ngiat inah eite pen a zawng dia a gelna sung om lo ahi ve. A guallel dia ama zawnna sung om lo, gelna sung om lo hi ve. A cina a zawn khal dia ngel lo. Ama tapa Jesu sisan hangin i mawhna mai bangmah in, ama tapa Jesu liamna hangin ah a dam dingte hi hang. Ama Tapa Jesu hau napi in singlamteh tungah zawngkhalna hong thuakna tawh hau ding ci-in ah Lai Siangtho Pasian kammal in hong kamciam ngiatte hi. Amen. A zawng ding mahmah kilamen ken. A hau ngiat ding kilamen, a hau ding kilamen in ci zi na le. Ci sak mahmah o, ngai sak mahmah o. Ci lai o. Ci lai o. Zawnna khate bangin lau luan tai mang ta. A mit uh khup kei ta, a bil uh khup kei ta. Hih pa le kei, hih nu le kei kisai thei nawn keng ci. Pawlkhatte leiba nei kong na mu hiam? Na leiba mualpi a suan luan cim ding hi. Jericho kulhpi a cim pen cim ding hi. I Pasian pen Jehovah Jireh Pasian, hong sik Pasian ngiat hi. Na lamdang a bawl Pasian, zan ni tuni a tawntung kikhel lo Pasian hi. Amen. Kei zong leiba nei ngei ing, nuam vel lo hi. Tun leiba nei nawn lo hi. Tun na ka lawmnu gen, hong long dawnna BMW, BMW bang hia, B cite B, M cite my, W cite wife, be my wife. BMW kum 2017 pen. Maita finance, sum lei tawh hi lo, cash lamah kheu zah pia lian ka hi ve ua. Amen. Zomite, Pasian tate, a pia kheukheu dingte hi ta hiam? Amen. Leiba tawh vakvak lo ding. Na sia lua ci ua. Amen. Gen ning. Eite pen Pasian in a hauhna zek ding koihte hi hang. Upci takin um ngiat hi. Amen. Kei pen a ciltatte tawh kikhawl leng nuamsa lo. Taxi kong tuan dingte a dekdekte kia, nang na dekdekte kei nang tawh pawl lo ding ci pah. Taxi hawlte 2000 a cil, 2000 tuang le amau zong nuam mahmah, pia leng nuam mahmah uh ve. Amau sun ni lo, ni sa thuak a sum zongzong dekdek kul lo. Ante mek, an thul kong cin mang kong hen limlem a zuak zekte papa in dekdek lai. Tua tawh nuntakna zongte dekdek kul lo, a val a piak ding lai hi ve. I lungsim ngiat pen deknopna lungsim tawh kidim hi a, tua zong zawng hi ve. Huhnopna lungsim nei ding, amen. Itna lungsim nei ding. Piaknopna lungsim nei ding. Zang ngam ding. Na zat leng lut ding le lai ve. Na zat kei leng lut lo ding tang. Ka upna dan tua hi ve. Zang ding, zang leng lut. Hi siau leng. A kang thei lo sumkhuk khat nei ing, Jesu a ding nungta ning nisimin. A kang ngei nawn lo ding sumkhuk Jesu na neihte a nei hi teh. Kha thupha, cidamna thupha, sum le pai thupha ei a ding hi ta hi. Tua manin khangnote, ko khang ciangciang hi ciang na na sem kei uh leh, ko khang kungah note in, ko khang nungah pai ding note in, ko sangin a zah tampi, a lianzawte sem ding un ci-in ah, leitungah lok velvel dingte hi uh teh. Minamte tangthu kilamdangsak ding hi uh teh. Amen. Tua dingin lungsimah zaza kitelna le khamuanna nei-in hih thu hong pulak hi a hi. Topa'n thupha hong pia kim ta hen. A masa penah na up liah, Jesu san hangin na mawhna mai khin kiuhkeuh ahi lam um in. Kisuang nawn ken. Kisungsiasia nawn ken. Mai a cihte mai hi lel hi. Amen. Na kisuansuan lai le bel mai cih a um zo taktak lo zong hi kha pai ding hi teh. Na mawhna mai maw mai lo? Thupha sang ding maw sang lo ding? Biakpi in ding to ni. I biakpi in ah, tente la ka sa ziahziah ni in ah. Thupha ngah ding kua? Awng ziahziah, thupha ngah ding kua? Pasian lamtohna ngah ding kua? Jesu sisan hangah ka mawhna khempeuh kawkbang nam lo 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 zan mai kingkeng hi a ci thei kua? Jesu hangin midik hi ta ing a ci thei kua? Pasian it ding a ci thei kua? Amen. Jesu liamangin dam ding kua? Dam bek hi lo, khansau lai ding hi teh. Amen. A hau ding kua? Hau mawkmawk hi lo, na khauh mahmah ding kua? Tua bek tham lo, a pil dingte ahi lai hiang. Pasian in pilna zungpi hi. A pilna nemneng ka dong leng ziau leh, Pasian in theihsakna ka dong pia ziau leh, gaihsawh lo thupha teng piang ding ta hi. Amen. Amen. Pasian in revelation knowledge a kici hi. Theihsakna thupha nang hong pia ding hi. Amen. Koici sep ding, koici nuntak ding, koici khuahek ding, Pasian in hong pia ding hi. Um ngiat in. Pilna deihten Pasian kiang ngen ta hen. A nget leh ngah ding hi ci hi. Pasian kammal in ci hi. Tua manin Zomite, hih Zomi kikhopna zong paikhawmte, na khua, na tui, na pawlpi na ciahteh, na tangthu kilamdang san ciah ding hi teh. Nidang tawh kibang ngei nawn lo ding hi teh. Jesu sin hangin ka mawhna mai hi cih pen, no minautang cihte bek hi lo, ko Pasian nasemte mahmah zong nisimin tua khamuanna ka ngah ding uh thupi ngiat hi. Amen. Pasian nasem cihte a siangtho kengkang tuam zong kituan lo a, nomah tawh kibanga mimawhte hi ung. Ahi hang tuni-in ko zong ahi zong no na i vekpi in Jesu sin hangin ka mawhna mai hi cih kitelna, khamuanna Lai Siangtho ci, a mawhna kimaisak a, a mawhnate selcipna a ngahte pen thupha ngah hi. Lai Siangtho in ci ngiat pen, eite pen thupha ngahte hi hang. Amen. Thupha ngah na hih manin ci, tua na up leh, tua na upna tungtawnin cidamna hong pai ding, daupaina hong pai ding, mazatna, lawhcin muibutna, damdam hong pai ding. Na sep loh thuphate ngah ding hi teh. Na kilamet ngam loh thuphate nong zuan ngiat ding hi. Pasian pilna nong zuan ding hi. Pasian theihsakna nong zuan ding a, kilamdang ding hi teh. Halleluiah. I vekpi in ah la khat sa ziahziah leng uh dang. Jehovah Shalom nopna Pasian. Jehovah Shalom nopna Pasian, nopna sana di pan, tel zo lo, nopna di ta. Amen. Jesu hangin mimawh mai kua? Vuk banga ngo kua? Kisuanna nei nawn lo ding kua? Kisungsiatna nei nawn lo ding kua? A lau nawn lo ding kua? A khamuang tawntung ding kua? Pasian ta it taktak hi tang a ci thei kua? Pasian ta itna man thupha namkim sang ding nang kilawm hi teh. Nang sa vala kilawm om nawn lo hi. Tua manin tuni in damna la in, upna tawh hauhna la in, pilna la in, gualzawh lawhcinna buibunna la ta in. Amen. A nasia zawng pen ing. Ka itna ngah ngei ka sa hiam? Ngah ngei ka cih leh a lianzaw itna. Thupha ngah ngei ni kisa hiam? Ngah ngei ki-ing ka cih leh a lianzaw thupha teng pai ding hong cih mah bangin ko inn sungah hong tung takpi ta hi. No inn sungah zong tung ding hi. Halleluiah. Tua manin tuni in ah hiang kikhawm kong it nu le pa u le naute, kei hih thupha teng la ning, ciahpih ning, lungdam ko ning a ci teng, tu mahmah ni a mai hong pai un. Tu mahmah mai pai un. La sa i kisak kik man hong pai ziahziah un. La sa ziahziah un. Jehovah Shalom. Jehovah Shalom na Pasian, ko ka sa na kipan, kei zong ko na nei ta. Nisim hi leitung nunna sungah, nunna dan a ka tuak sung, ka lawmna. Jehovah Shalom. Kigak lua, mi pawlkhat a tuang lam ziahziah vong kah to vo. Man, man lang deidei. Kah to. Lam ziahziah ding, tawn ziahziah ding. Pasian pan ziahziah ding. Kah to, kah to, kah to, kah to. Pai, pai, pai lai. Na ziahziah ding. Thupha a lomlom tawh i inn i gam a ciah ding. Halleluiah. Amen. I pawlpi a ciah ding, i khua a ciah ding. Halleluiah. I tangthu kilamdang ding. A pan a pan sak i ding, Jehovah Shalom. Jehovah Shalom, nopna Pasian, nopna sana kipan, Pasian in Kha Siangtho tawh hong theisak thu tampi tak a ngah ding om in ah ngum ing. Kei sungah Pasian theihsakna gen nuam ing. Hih Pasian tate hih inn sungah om teng lakah mi tampi tampi tak pen sathau nilhna a thakah a ngah om hi hang. Tuate tungah Pasian in pilna hong pia ding hi. Tuate tungah maisan daupaina Topa in hong musak ding hi. Na lianpi sem ding Pasian nang hong seh khin hi. Lau ken, lungkia ken, Topa nang tawh omkhawm hi. Vanglian Pasian nang tawh omkhawm hi. Vanglian Pasian nang lamah pang ta hi. Na langah zawnna in hong pang zo lo ding hi. Na langah guallelhna in hong pang zo lo ding hi. Jesu min tawh na mawhna mai. Lai Siangtho in ci hi. Nisuahna le nitumna a kigamlat zah mah bangin note mawhnate no tawh ka kigamlasak hi, ka nilkhia hi, Topa in ci hi. Na mawhna nang tha tawh nilkhia zo kei teh, Topa in hong nilkhiatsak hi. Jesu zanin hong nilkhiatsak hi. Na mawhna mai hi. Kisuang nawn ken. Na thanemnate in ah kisuang, kisungsia nawn ken. Singlamteh en to inla lungdam ko inla, mi gualzo na hih lam kithei ta in. Mi lianpi om ding hi hang, mi thupite tampi tak om lai ding hi hang. Na lianpi sem ding na khutte sathau kinilh ta hi. Na khuak sungah pilna hong lut ding hi. Na ngaihsutna Topa'n thutheihna hong pia ding a, na ci uh dam ding hi. Na khan uh sau ding hi. Lungnopna daihna in mun hong la ding hi. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong sut ding. Miliante tawh kikhawlsak a, amah mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Leivui pan, leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong sut Miliante tawh kikhawlsak a, amah mite milian in bawl. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw. Na minthanna dingin na deih bang hong zang aw. Pilna siamna nei lo a, ko siatna thuak in ka om laitak. Pilna siamna nei lo a, ko siatna ka thuak laitak. Hopihna aw khat ka sa. Pilna kong pia hi hong ci, halleluiah. Amen. Thakum a na hang hi lo. Galkap tampi hang zong hi lo. Keimah kha deihsa bek tawh. Na ma na tun ding hong ci. Na ma na tun ding hong ci. Ute naute Topa tua la sa sia ding. Satan in hong zo zo la. Leitung lungnopna zongin siatna namcin in hong tuam. Siatna namcin in hong tuam. Satamte in mel hong mat a. Satamte mel hong Pampai mi ka hih lai. Pampai mi ka hih. Sian in hamhuai, amen. Sian in hamhuai. Minthang khawm ve ni hong ci. Minthang khawm ve ni hong ci. Sanggam aw, Topa nang hong zang ding hi. Ama minthan nadingin hong zang ding hi. A lawhcing bek ding lo cin a, na min nangawn thang lai ding.